Kejatuhan hambai hai ang elin blog norok ni buskango ma phajiu ka tan bai bengke ang tini norok ni bagai katal content tu bi phai tongo norok o video no first to last night tongdi norok sajak khangke ani channel no ani blog no tebo subscribe khairti hambai kan se joto okra chakra rok no ang ma khulumu ma ya foro tan bai ke norok ani video no nai tongmani bagai tei ani sesre rok no kangke ang ani khabai thubai ang blai no pai phleya mai ma ya foro ke norok ani channel habai tebo norok ani video no nai na jit kaham ke norok naiti sajak khangke tebo norok ani channel no subscribe khairti ke norok ni chubasu norok ni help ang nango ke norok kano subadi ani video no nayai tebo subscribe khairdi asukno hambai ke norok bagai ang tebo total content tubi tongo rigunani tei berai mani blog rok ke norok ani video no nai tongjati asukno hambai kacang tini bahaya hai rigunani video no nailai mani bakat thanglai penai ke norok nai tongde first to last diset khayoi ani o rigunani video no ke norok nugui manai tabuk rigunani buthai na chungnai chok ke norok nai tongdi tebo ani video no sorflaiawoi kacang tini hai norok ni buskango rigunai buthai na chok tui phaibika ke norok ani channel habai tebo norok ani video no nai nai jadi takti bu khuksong tei norok ni hamjak ma norok ni sajak ma baikhe ani video no nai nai jadi kang norok ni thaniwo koyo norok ani video no nai nai di ani channel habi kan norok nai na angkha khayo kan norok tebo nugoi manai ani channel ni bisingte khlainai ani blog ni bisingte khlainai rigunani video rok ka takte song norok nugui man khana obong kai rigunai lehenga ko lehenga ka to norok buni channel ni bisingte bo nugui man khana hoite bani channel ni bisingte bo nugui man khana haipono ang norok na haina haita sa phunuk piro norok nai naji ke norok jaja khaba norok o rigunai buthai rok no bo sungai oba hai buthai khlainai norok tagui man ke nai tongde paya sak jora ke norok bai haina haita sa malai phanai takasa video o asuk jora tunu jotona hambai